Короче, достар, мен әлі яңсақ ұйқыдан тұрдым. И представляете, менің тамағым шешкен, тамағым ауырта. Түні бойы үткіріп зыққаным. Шуны әсек жеткенде, что мен түні бойы үткіргенім өт. И не, мен еп киген эсерге прополис. Мына, ошо шешкеле прополис. Ол какой-то странный жидкость прополис. Мына хәл мехерге күрһәтәм. Мына, қайда, мына, ошолай. Күрһәгәнме? Какой-то странный жидкость. Хөткә оҡшаған. Шуны эсеп бөттө, мен әйтә. Мен даже уянып та бітмәгәнем. Араҡы тәмесіға. Әсәйәтә сәсімді юнәтті, нишәп сәсімді юнәтмей кина төшіріп отыраһың ди. Кина. Фу, капец какой-то. Короче, достар, бына өләсәйдің фирменный пылесосы. Made in Башкортостан. Мына. Супер-пупер пылесос. Мамин турып ала. Ошайтып тотала. Не, идәннең тишегенә кыйды төшерә. Өләсе күрһәтәле канатыңды. Хәзер оюктарга пылесос, оюктар ниш кыйды ябештиреп алды. Оюктар. Канатыңды күрһәт, канатыңды. Мына канат, мына. Әй, мына ошондай канат күрһәтә доктор. Ай, Алла кайында. Короче, достар, біздің күндәлік завтрак, мына әсәй күндә ошайтып завтрак бізге эштәй. Мына опять-таки был теге, әллә нимәкәй, морковь менән кәбистә һәм каймак. Өләсәгә витамин ашатабыз. Өләсәй оҡшаймы һиңә шундай завтрак? Өләсәң уже ашап бетеп бара. Тәмдеме? Тәмде. Әсәй бізгә покой бермәй, ЗОЖ дип хәлдә бөтөрдө. Мына мин уже, беләһегеҙме, 3-нче көн шундай завтрак ашайым. Ашағым да килмәй уже. Аша. Аша тиен Әсәй. Нимә өсөн полезны һуң андай завтрак, Әсәй? Не? Эсектер һәйбәт эшләй. Эсәктәр өсөн һәйбәт. Мына сөгөлдөр алып булманы бит әле. Сөгөлдөр менән, ише сөгөлдөр катнаштыргайым. Мына, достар, минең әсәйем күн һайын мына ошондай завтрак эштәй. Короче, достар, представляете ме? Мин авылда йөрүп атайным бит. Бында кигәндәр минең артымдан мине преследовать. Беләһегезме, кемдәр? Хәзер мин һеҙгә күрһәтәм. Был минең ике туган ҡустым, Ғаяз. Кстати, Ғаяз, достар, кәләш алмаган. Мына кейәүгә бирәм. Кемгә кәрәк? Ату. Кейәүгә бирәм яны. Эй, кәләш идегез быдага. Ғаязға аккаунтын аста ҡалдырам. Ғаяз һиңә нисә йәш? 30 яшенән башы һаман да кәләш алмаган. Машинаһы бар, иномарка. Бына ҡара. Иномарка. Булар бына ҡарагыҙ, кемдәр ул? Ҡарагыҙ әле. Продаём, бери, покупай. Инәм башы. Булар мине преследовать итәләр. Гөлсөм һәм красавчик Азамат. Был кем? Розалия, подружкаһы. Розалия подружкаһы. Мантаускага китеп баралар. Мине алманылар. Күкәй һатырга китеп баралар булар. Мантаускага аҡса эшләйҙәр. Әсәһенең тауыҡтары күкәй һала. Булар Мантаускага барып һаталар шуны. Ғаяздың аккаунтын ҡалдырдым ошонда. Ул эҙләй кәләш. 30 яшь, профессиональный сварщик. Эшкә хәтәр шәп, башы хәтәр шәп эшкә. Вообще ныҡ эшсән егет, ныҡ матур. Ғаяз. Әйтеп тор. Өйө бар, Хәлил ауылында. Вообще ныҡ бай егет. Аҡса хәтәр ныҡ һәйбәт эштәй. Бай әйтеп булмай инде, үҙенсә бар аҡса. Һәйбәт аҡса эштәй. Вообще кәләш кәрәк, срочно кәрәк. Аккаунтын аҫта ҡалдырдым. Яҙығыҙ Ғаязға, йәме? Эй, көтөп тор, ишекте асығыҙ. Все, ярай, давай, пока. Күкәйҙе һатҡас, күстән эстәрәп ҡайтығыҙ. Көтөп тороғоҙ. Хәҙер көтөп тороғоҙ, ултырайым да. Все, короче, булар мине похитить иттеләр. Булар Гөлсөм һәм аның подружкаһы һәм аның ире. Мына. Азамат, давай, ярда бар әле. Уфтанма тип. Уфтанма. Ят килә әле китә. Минең башы. Матурды ярдай һәм булманы. Булар мине әллә ҡайҙа әп киттеләр. Үҙем дә белмәйем ҡайҙа. Ҡайҙа әп киттегеҙ һеҙ мине? Представляете-ме? Булар мине ултырттылар да алдатып. Баймаҡҡа китеп баралар. Ҡаймаҡ һатырға.
Все, давай, пока. Блин, öpkürüp taşlanırlar beni. Seyim hıvını bütteğinde. Hadi ben yürüp binen başları. Все, давай. Что, в Уфе, что, Халилда? Давай, пока. İden yurga gel. Пока. Gittiler ana. Yıldırı binen başları. Başı kapıya sıktılar. Sumakşı çıktılar. Şüt beni orada öp gitmeliler. Baymakka öp gite ötünürler. Kiyoga bir ötünürler. Prikinti. Şüt hatmanlar beni. Kildi Reşid apay. Reşid apay öleseydin kızı ul ergahindagine yaşay. Şu öleseydi qaray. Mına ul Reşid apay. Selam tehin Reşid apay. Selam. Atı bir görünmeyhin nege kameraga. Kina düşmeyhin öleseydmişte. Nişep kinaga düşürge yaratmayhin. Yok, foto kaçırmayı yaratmayayım. Kina kaçırmayı yaratmayayım. Reşid apay ni foto genişni ni kina genişni karar düşürge yaratmayım dey. Haydi. Köpler yazganlar indi. Kapqahının ösü körelgen, kim öleseyindi körelgen huanda kim öleseyindi qaray hun ergahinde kişi var mı dip. Mana ergahinde kişi var. Bizim Reşid apay. O öleseydi qaray, öleseydin kızı ergahindagine yaşay agartın artındağına. Evet Reşid apay kopya ölesey o. İyi. Qara, başı nıq oxşağın ölesey başı. Adin, prosta ölesey qartağan elə. Bulay ol mına Reşid apay qarahağız, ölesey mına yaşsağında toşna oşunday bolğan. İyi Reşid apayın malayları gelip yardım etip vis öleseydin qapqahının isin körep qardan huvep kileler vis işleyder bütün işlerin işleyder mun sahında yağıp düşürerler. Короче kapitalne bunda degen neyinde öleseydi qaraylar. Mana Reşid apay hem Reşid apayın malayları. Nime öndeşmey otur hele yetigen bu hacar. İyi, üç ulum var. Üçü hele niteler, karaylar. Neyteler ay ösühle neyteler. Karaylar. Yardım iteler. Ösühle neyteler. Yardım iteler. Bizim başkırtlar şehirler. Neyteler ay ösühle neyteler. Ölesey. Av. Neme yatıp aldın ayda yarda. Yırlatanma beni. Ay. Monu inayı bezin kuruşelerde. Bana bilmeyim çuladakın ana. Yarda bitti ölesey. Sağım yersağım, yersağım sesike sağım. Ey yersağım seske sağım, eğlenip kaytmay dağım. Ey yersağım seske sağım, eğlenip kaytmay dağım. Ölesey yeter indi ilapma. Yırdama. Atı ilap dige tahın. Ölesey yırday da ilay yaşsagın hağınıp. Hayır, hevesi kasıkı hayır buldu. İranip tükenim. Yara yırdama. Atı ilap dige oturahın. Короче, достар, представляете mi? Bunda әсей әлі немекей іштей. Хәзір күрһәтәм һеҙгә. Бына ҡарағыҙ. Әллә немекей іштей. Нимә эштәйһең, әсей? Приседание. Какое-то приседание эштей. Что за приседание? Һөйдәл, әсей. Не, интернетте бар приседание, пани умывакина тип асаһың да ҡарайһың. Шай тотонаһың да на уровне попка ҡулды. Ага. Шай тотонаһың да. Шай эшләйһең. 100 тапҡыр, 150, 200 яйлап арттыраһың. Мин пока 100 генә эшләйем. Давление булмай ти, менә минең барбы давление улай күтәрелмәй дә инде. Давление булмаһын өсөн приседание. Давление булмай был, насос йөрәккә ҡан бара. Ну, шулай яҙылған анда интернетте асып ҡараһаң. Короче, интернетта уҡығыҙ. Әсәй һөйҙәгеһе килмәй. Короче, ошайтып эштәһәгеҙ, әсәй һымаҡ давление булмай, йөрәккә ҡан һәйбәт йөрөй ти. Кровообращение улучшать та ти. Ҡан әйләнеше яҡшыра. Ҡан әйләнеше яҡшыра ти. Ишеттегеҙме? Һеҙ нимә эшләп уйҙайһығыҙ? Минең әсәйем ошолай стройный и йәш күренә тип уйҙайһығыҙ. Мына шуның өсөн, потому что ул көндә менә ошо 100 тапҡыр эштәй ошолай приседание. Ошайтып столбҡа тотона ла и ултыра. Күрҙегеҙме? Короче, любой столб подойдет. Ҡайҙа столб табаһығыҙ, тотонаһығыҙ да эшләй башлайһығыҙ. Әйе, урманда ла ҡайынғамы. Урманда ла бер ағас тапһағыҙ, тотоноғоҙ да дөбөр шатыр эшләй башлағыҙ шулайтып. Һеҙ шулай әсәй һымаҡ буласаҡһығыҙ. Ында ишеттегеҙме, әсәйем нимә ти? Мине Әсәйҙең башы юҡ. әсәй әйтә, мине муйынға хаттым гына төшөрҙә, битемде төшөрмә ти. Башыма ялғанмағаным ти. Ана достар, ҡарағыҙ, нәмәндәй өҫтәл еңгәй бергә әҙерләгән мына
башкирский колбаса, йылкы ите, салат, шундай матур өстәл әзерләгән еңгәйбез. Әсәйләрнең бер төк кенә кустылары бар. Фәнил агай, мына ул безнең еңгәйбез. Үстем еңгәймен дигән ти. Әйе, бергә үстек еңгәй менән. Еңгәйдә Фәннагел Биби ди торган, еңгәй Биби. Аның исеме Бибинур, но Фәннагай почему-то гел Биби ди торган. Биби. Кыскасы. Укырсак та бында постоянно килде бит инде. Әйе. Йоклай да торган монда. Фәнна гайсы бергә бер эшкә киткәндә, Миләүшә бер ай монда. Бер аякты тиң. Бер музада шука дип кирәнен элемәй мине. Өйдә не? Хәзер мин һезгә эшләйм рум-тур Фәнил агаймен еңгәйнең өендә. Входная группа, шуннан һуң илеп китәбез монда ванная комната. Бына все условия, стиральная машина, унитаз, весь өйдә. Бында раковина, был шундай холл, встроенный шкафы, даже диванчик бар бында. Шуннан һуң илеп китәбез ике туган һеңлемнең Гөлсемдең, кстати, Гөлсемдең бүлмәһе. Бына шундай бүлмәһе бар. Даже, кстати, Гөлсемдең последняя модель Samsung телевизоры тора. Кстати, Гөлсем безнең бывший спортсмен караган. Яховай, бында медальдар Гөлсемдә. Гөлсем безнең баскетболистка или волейболисткамы. Ну, короче, туп менән уйнай торган бер спортта постоянно беренче, икенче урыннар алырга. Шап торган медальдары. Вообще капец бында күп медальдар. Можно даже металлоломга сдавать торга и һәбәт кенә акча эштәргә. Менә Гөлсем даже атаһының фотоһын куеп калган. Ох, какой красавчик безнең Фәнил агай булган, яховай. Шуның, короче, сып китәбез Гөлсемдең бүлмәһеннән. Был, наверное, кунактар килеп ял итеп утыра торган диванчиктыр, скорее всего. Шуннан һуң инеп китәбез. Бында менә улакай якта сразу же кухня. Кухнялар вообще шикарнейшая кухня. Карагыз, вообще обалденно нык матур кухня. Бында менә әсәй менән еңгә элемәкәй телефонда карап торалар. Нык матур кухня. Бында менә даже гладильная доска тора эргәһендә. Шуннан һуң уң якка инеп китәбез. Бында тоже спальная комната. Шундай матур гына спальная комната. Бында тоже бар шифонер. Тоже встроенный шкаф. Шуннан һуң сыгып китәбез дә инеп китәбез туп-туры залга. Бына әйттем бит, әбиелдә яраталар зур залда. Яховай, зур зал. Бына нәмәдәй матур, борынгы стенка. Дуптан эшләнгән, вообще-то не шухрый-мухрый һәргә. Эминушка, утро минем племянницам беписим. Шуннан һуң сразу же инеп китәбез. Бында спальня тоже. Бына ошондай спальная комната. Вот. Бында тора морозильная камера. Еңгәйбез безнең вообще капец нык чистоплотный кеше. Һез бында 1 грамм сан да күрмәссегез, 1 грамм бысрак та күрмәссегез. Без бында вообще үҙебез куркып кына йөрөбез. Аллам хакта һәм бысратып күрмәйек дип.